Nah, seperti biasa kita lewat sini nih guys. Jangan lupa berdoa dulu ya kalau mau mancing, diberi keselamatan dan dapat ikan juga. Dan seperti biasa, dapat nggak dapat kita tetap upload ya guys ya, biar dibilang dibilang settingan begitu. Kita makan mancing aja udah, ngupload mancing, dapat upload, nggak dapat upload. Pelan-pelan man. Nah ini, wah ini kayaknya udah ada yang mapras ini ya. Siapa ini yang mapras, lu pada? Ini nggak pernah musik nanti. Dia mandi di atas mulut. Yang ayunan. Emang ada? Ada ayunan nggak? Di mananya? Di atas, belokan pisan. Sendal betul. Nah, jadi di sini ada tim pemburu ikan. Nah, tuh. Gimana, udah ada yang dapat belum? Kita cek Oja ya. Nah, ini siapa yang dapat ini? Bang Gomez 1, Makasih 3. Skill 3. Pakai tangan dong. Lagi ngapain emang ikannya? Ini lagi di sini katanya, nggak ada yang lihat. Lihat coba itu. Mabuk berarti Ki ikannya Ki. Agak. Tuh, ikan sili juga. Ini yang minat ikan sili langsungnya tawar nih. 300. Nanti kita coba mancing di seberang deh ya. Kalau ini tuh. Gua lagi yang kena, gua lagi Oke, next. Kita lanjut mancing.